Hoi, kapan aku pacak viral cak Bowo ini? Assalamualaikum, Mi. Hoi, waalaikumsalam. Masuk, ah. Ngapo kau nyuruh aku masuk? Aku nak balik. Hoi, tuo kau. Kau itu baru datang, bukan nak balik. Masuk sini. Oh, iyo, aku ni lupo ni, baru datang aku ni. Ngomong-ngomong, ado kacang, cak lemak ini, Mi. Makan, At, men lemak. Tunggu dulu, ya. Laki aku aneh. Ngapo ado kacang asem, kacang goreng biaso, sikok gelok main ini, Mi. Oh, oi, At, kau cak dak tahu caro aku, At. Caro la tuo ni dak pacak makan keras lagi, At. Maksud kau, Mi? Jadi, At, ini nih cuma kumut gendongnyo bae. Kacangnyo balik ke sini. Sayang, At, kalau ada tamu. Jadi ini saking kesemutan kau, Mi. Oh. Oi. Oi, kau ni, At, dah main tu bae nak jijik kawan dewek gitu nih. Bukan, At, ngapo ini ado kacang, ado atom ini, beda-beda nih, At. Oi, kau ini lah tuo ni, At, Mi. Awak kau dewek tadi yang jelas sih. Itu kan kesemutan kau dewek, Mi. Jadi ini bekas mulut aku, At. Iyo. Oi.